Samoa, e pele oe i le loto. O maia se i tatou momoli laau i Fogaa. Ua e tai fofo i uta, Malo afua ua maua, Le Atua ua faafetai tele, Ua sapaia faatua eleele, Le laulau sasaa o le faiva, Le Ia, soifua viia le lea Atua ua i lenei afiafi. mataina. Sai foi lona alofa ma lona agalelei, ia ua fai foi o le tatou toe mafuta, ia i luga o galugalu o peau o le ea, ia ona o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia i lana tautua, ia po o lana polokalame, ia o le laoai a le Tupu. Pei ona i ai ia Aso Gafua, ia e pei ona auauna atu ai ia Wellington, ia a o le Aso Lulu, ia pei ona auauna mai ai faafeagaiga ia Tai ma Johnson. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ala tuuina atu ma le faaaloalo si ou uso a auauna po o le susuga i le Alii Aoao ia Soalo. Ia, na te taitaiina i tatou se tatalo, ia ona amata ai lea o le tatou polokalame. Tatou ifo ma tatalo. Hallelujah. Tua o le matou tamā, faafetai tele lava. Praise the Lord. Matou i ai i le pogisa, agai mai foi ma mou le malamalama, faafetai lau galuega. O au galuega ofoofogia, fai ona e faatau le malamalama i le pogisa. Fai foi ona faatau le pogisa i le malamalama. Faafetai tele lava le Atua, viia lou suafa i le ola ma lo matou malosi. Amen. Tino ai auaunaga le Atua o e silafia mea uma. Na atu foi lenei avanoa ma lenei foi taimi le Atua. Hallelujah. Ia te oe Agaga Paia e te mafutaina lenei polokalama ma lona agai atu i luga o le ea. Lelei le Atua i le faafofogaaga a lou atunuu ma ou tagata faatuatua. Ia i ai lou agalelei, momoli e lou Agaga Paia lau Afioga i lenei po, ia matou saunia ai pea i taimi uma, a o matou sauni foi i malologa o le pogisa. Amen. Avea lau upu le Atua, fai ma vai malu i o matou tagata, o ai se o mafatia i se tiga i le tino ma le mai. Avea lau upu lenei po, faanofo filemu i ai o ia, ma faaatoatoaina ai lona malosi. Faamanuia mai ia i maua i le polokalama, lei lau faauuga i luma o le taitai nei, aemaise o lau polokalama i lenei afiafi, ma ole valaau atu e ala i lou suafa Iesu. Amene. Amen. Ia i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa i lau faafofogaaga. Pe lava se mea o e maua mai ai lenei auaunaga, ia e faatalofa atu ia te oe. Faatalofa atu foi le lau o le talalelei ona tulaga faalupelupeina, ia aemaise foi ia Ekalesia e pei ona auauna ma galulue ai, ia susuga i faafeagaiga, faletua, ia nai o matou matua malolo, manumalo, ia faafetai le tatalo, faafetai le tapuaiga. Faatalofa atu foi i le aiga o Keriso, pe lava se mea o e maua mai ai lenei auaunaga le Global Kingdom TV Channel i lana laoai o le Tupu. Ia, faatalofa atu, malo le soifua, malo le lagi mama. Ia, o tatou feiloai foi fiafia lenei afiafi, ia e tusa ma lenei tautua. Faatalofa atu foi i tatou sponsors, ia e pei ona lagolagoina ia lenei auaunaga, ia o le tatalo lava a le CEO po o le susuga i le faafeagaiga, ia agalelei lava le Atua i tou pisinisi ina ia tele sosia, ia aua lava foi le tatou galulue faatasi ai. Amen. Ia faatalofa atu foi le susuga i le CEO ma le faletua ma le nofo alo, ia aemaise foi le aufaigaluega malosi mai Aukilani. Ia faatalofa atu foi lau susuga Soalo Iosua Telea, malo le soifua, malo le lagi mama. Lea foi ua tatou toe feiloai fiafia i lenei afiafi, ia aua le faataunuuina o le tatou polokalame, ia o le laauai a le Tupu. Ia, viia le Atua, malo faafeiloai, ma foi faatuao lau susuga le Taitai i lenei afiafi, faafofogaaga foi o le tatou atunuu, ia aemaise foi le paia o le aufaigaluega a le Atua, so o se ituvai. Ia le Alii, malo le soifua manuia foi i lenei afiafi. Malo. Manatu foi le taofi ulale, ui foi lava ina mamao ia ala, ia ae pii ati ia finagalo o le Atua. Nei foi taeao seia oo mai foi lenei afiafi. Ia manatu foi ua faanofo filemuina foi lau ia Samoa i lenei afiafi, ua faaofale foi le mamalu o le atunuu sa feagai ma lavasiga eseese, faiva eseese sa feagai le tagata ma lana sa fai. Ia viia le Atua. Faamalo le soifua manuia i lenei afiafi Ulale. Malo, malo le lava le soifua, malo le malo foi le faatoatoa. Amen. Ia le Alii. Leaga e faigata o le laoai a le tupu lea la ta ta talatalanoa ai foi i luga o le laoai. Amen. Ia atonu foi o la ua magaia le laoai foi o faiga taumafataga o le afiafi, ia ma pei ona i ai foi ia lea afiafi ma lea afiafi a tino. Ia leaga e taua foi le tatou meaai faaletino a. Moni e taua tele. Amen. Ia a lea la tala pea i taua ma auauna, ia ta te alaala i luga o le laoai a le tupu, ia ma faasoa lana afioga e pei ona i ai lenei afiafi. Ia le Alii. Faafetai foi le susuga i Niatai ma susuga i le faafeagaiga Johnson, ia aemaise foi le CEO. Ia ua tuu mai le avanoa ta te fesoasoani atu ai foi. Ia ma ta auauna atu ai tusa i atu i nei Wellington le mea i ai le laumua. Moni faasoa ai lava le tatou avega i le Ioe. Ia le Alii. A lea la tatou te lua nofoaiga e tupu lona mataupu e fa. Ia o lona fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 22. A la lava ia nai faitau ia se 10 a. Fesoasoani lava. Ia o lelei lau faitau. Ia lea lau Ia faitauina atu le afioga a le Atua, ia faafofoga mai i le faitauina o lana afioga paia i lenei afiafi. Ua ia faia foi le fatafaitaulaga apamemea, e 20 kupita lona umi, e 20 kupita lona lautele, e 10 foi kupita lona maualuga. Ua ia faia foi le vai apamemea e 10 kupita lona fua, e afua mai le tasi itu i itulau e oo i le isi itulau, o le mea faataliolio lava. E 5 kupita lona maualuga, o le fua e 30 ona kupita na faatalioliolina ai. Sa i ona lalo o faatusa o povi faatalioliolina e soo ai, e 10 le kupita e tasi faatalioliolina ai e soo ai le vai. O atu povi e lua, sa gaosia ina o gaosia le vai. Ua faaee ai i luga o povi e 12, ua faasaga le tolu i le itu i matu, ae faasaga le tolu i sisifo, ia ae faasaga le tolu i le itu i toga, ae faasaga le tolu i sasae. Na i ai foi le vai i o latou luga, o ui i totonu o latou tua uma. O lona mafiafia foi o le alofilima lea, na faia foi o lona lau e pei o le lau o se ipu, ua fai ai i luga o le Susana, o lona tumu e 3000 o paita lea. Ua ia faia foi o tanoa mulumulu ai e 10, o le lima ua ia tuu i le itu taumatau, ma le lima i le itu tauagavale, e mulumulu ai. Na latou mulumulu i ai mea e fai ai taulaga mu, a o le vai mo le aufaitaulaga lea e mulumulu ai. Ua ia faia foi i tuugalamepa auro 10 e tusa ma o latou tu, ma ua tuu ai le malu i le malumalu, e lima i le itu taumatau ma le lima i le itu tauagavale. Ua ia faia laulau e 10, ma ua tuu i ai i le malumalu o le lima i le itu taumatau ma le lima i le itu tauagavale. Ua ia faia foi ipu auro e 10. Ua ia faia foi le lotoa o le aufaitaulaga, ma le lotoa tele, ma puipui o le lotoa, ma ua ufiufi i puipui apamemea. Ua ia tuu foi le vai i le itu taumatau i sasae, ua feagai ma le itu i toga. Faamanuia le Atua i lana upu i lenei afiafi. Ia, viia le Atua foi pea le viiga ia te ia. Amen. Ia, pei ona i ai le tatou faasoa i lenei afiafi Soalo. Ia, o le laoai a le tupu. Ia, a lea la e tatou faitauina le tatou faitau. Ia, o lea ua oo mai ia le kamuta, ia po o le taitai kamuta o le kamaoai, o Hiramo. Ia, o lea ua agai mai i le lotoa, lotoa o le malumalu. Pei la ona tatala mai le tatou tusi faitau, ia lea ua fai le fata faitaulaga apamemea. Amen. O le fatafaitaulaga apamemea, o le apamemea e talanoa i le faamasoa. Amen. Soa. Amen. A o le fatafaitaulaga po o le altar, e talanoa le i le nofoaga ua siitia. E fai si tele o le fatafaitaulaga le i fafo. Amen. O le fatafaitaulaga le i fafo o luma o le malumalu. E fai la si tele e le tutusa ma le fatafaitaulaga le fale tafai o Mose. Amen. Amen. A le fatafaitaulaga lea, ia, e tate vaavaai atu i ai, e pei o seaega le fai i luga o le, ia, o lona uiga e fau i luga ia le, o le palapala le na fau ai luga, o le faapiliki po o lea, ia na faatoa avatu loa lea o le fatafaitaulaga tuu ia i luga. E mataulia foi e i ai le faasa i le faitaulaga pe a alu i luga o le fata. Aua ne i loa ia le tino o fo'ogi vae se i tulou. Ia ufufi uma le tino o le faitaulaga pe a alu i luga e osi le taulaga. Sa ne i loa le ia se vaega o lona tino. Ma o le mea foi la e ofu ai le faitaulaga i le ofu talaloa foi lea. Paepae umi o ia tau mai a tatapuvae ia ma tapulima ia aua ne i loa se tino o le tino o le faitaulaga ona e sa le tulafono i Ieova. O le fatafaitaulaga la, ia, e pei e talanoa i le siitia. Ona e maualuga le mea lea e ave i ai le fatafaitaulaga. E pei la ona fai mai le Ioane 3, fuaiupu 14, e pei ona siitia i luga e Mose o le gata i le vao, e ao ona siitia faapea ona siitia i luga o le atalii o le tagata. Amen. E talanoa loa i le fatafaitaulaga lea, o le nofoaga e pasia ai, ia pe susunuina ai le pagota. E te maua o le uiga la i le upu Epelu, e le upu Eleni, e te maua foi o i le tusi feala, tusi foi lea Isaia e le 5, 3. Ia aemaise foi le galuega e 8, fuaiupu e 3, 2. A o le siitia e te maua i o i le Ioane e 8, fuaiupu e 28, ia ma le Ioane e 13, o 12, 32, e 34. Le la tatou malamalama la, e talanoa la le fatafaitaulaga iā Iesu. Ia e pei e talanoa i le satauro o le fatafaitaulaga. Tatou vaavaai leaga o lele ia o taisia ai le foi ia le a foi ia le faitotoa. E te muamua e tau mai le faitotoa o Iesu Keriso le faitotoa. Amen. Ona e ui lea i o le fatafaitaulaga, e ave i ai lau taulaga e osi ai le taulaga o le ata o Iesu Keriso na maliu luga o le satauro e faamagaloaina ai le tagata. Amen. Faatoa oo mai lea i le vai. Amen. Ae o le tatei i le fatafaitaulaga, ia fa mai la i le tau i le fua faatusatusa e pei e 40 futu le umi o le fata. E fai la si umi, ia o lona lautele foi, ia e 40 futu. A le umi le mai i, e 8 futu. E fai la si maualuga o le fata. Ou te iloa fetaui tonu lava ma le tu o le faitaulaga. E osi ai le ae o le matie le ave i luga le fatafaitaulaga, ia pei o seaina, pei ona talanoa foi tusa ai ma le tusa o le Amen. o le a foi, o le fua ia ma le faataatiaga o le fatafaitaulaga. Amen. O le fatafaitaulaga la, o lo o talanoa i le taimi e osi ai le taulaga. Sacrifice, O lo o talanoa la iā Iesu i luga o le satauro, ia, o i sa siitia ai Iesu Keriso, o le taulaga. Amen. Mataulia la o le fatafaitaulaga i le malumalu, ia, e ese le osi taulaga e faia le taulaga, ese le manu e osi ai le taulaga. Amen. Praise the Lord. A o Iesu Keriso i le feagaiga fou, o ia o le osi taulaga, o ia foi o le taulaga. Amen. Amen. Ia pe isa faaopoopo Soalo lea ua tai i le fatafaitaulaga. Ia tatou atu ai loa la ia foi lea i le tanoa vai. Malie, mea sili lea ua matatala mai le ta mataupu. E ona i ai le fatafaitaulaga. E pei e pei ona e saunoa, e talanoa loa i le fatafaitaulaga, talanoa i le sacrifice. E talanoa foi i le worship, pe o se mea e ave ai le viiga ma le faafetai i le Atua. Ia e tele lava faatusaga foi o le fatafaitaulaga. A o le fatafaitaulaga ia, o le mea e faaee i ai le, pei ona faaee, na e talanoa i tulaga e pei ona i ai ia Iesu, o ia sa fai ma taulaga i luga o le fata. Ia e i ai la le tulaga e pei ona i ai, aua o le finagalo lava ia o le Atua, o le finagalo e le i faapea na soona alu, na soona alu lava ia le alo o le Atua foi lele le sa taulu, ae na alu lava, e le i fosia foi e se tagata le taulaga lea i luga o le fata. Na alu lava Iesu i le malie atoatoa o lona finagalo o ia lava, willingness, e alu o lona finagalo atoa na malie e ave ai i luga o le fata lea e fai ma taulaga e pei ona e talanoa lale. O le matagofie lena ma le taua o le faamaualugaina foi lena ma talanoa e pei ona i ai le matie lea e te talatalanoa ai ma e tau aumaia le vaega ia e tu maualuga, e tu matie mai, tulaga o mea e finagalo i le Atua, e ese mai lava i mea a le lalolagi nei, e vaavaai ai tagata uma ma tepa i ai tagata uma i le tulaga o le osiga o le taulaga, ma e o le tupu o tupu ma le alii o alii, e pei ona i ai Iesu, o ia lava o le tutasi o mea uma, o ia foi e maualuga, e silisili ese foi lona maualuga, e sili atu i so o se mea. Ia pei o lau fesoasoani lea Ulalo. Leai, faafetai. Ua ia faia foi le fatafaitaulaga i le apamemea. E la ona taua e talanoa le apamemea i le faamasinoga. E pei la ona i ai le faamasinoga a le Atua, ia o tatou agasala, pe mafuaaga foi lea o le osi o le taulaga i luga o le fata, ia e faamagaloina ai agasala a le nuu. Fai ai lea o le manu, ia e faapena ona lea lona toto, ia aemaise foi le taimi e osi ai le taulaga i luga o le fata. Pei lava ona siitia pei ona fai mai ai le, ia le, ia le Tusi Paia, faapei lava ona siitia e Mose le gata e apamemea i le vao. O le ata foi lea e faapena foi le siitia o Keriso, ia e pei ona i ai o ia i luga o le satauro. E matamata uma i ai tagata, faapena foi la le taimi e osi ai le taulaga, iloa uma e tagata le faitaulaga lea ua alu i luga. Ae pei ae pei ona i ai, o le Tulafono e sa ane i aliali le tino o le faitaulaga. E faasala la le faitaulaga. So e sa faaliali o tatou tino so ala. Pe a oo i le taimi e osi ai tatou taulaga i le Alii. Ia, mamalu foi e paia. Oo mai foi la le tatou vaitau o tatou osi taulaga i totonu o le manumanu, auā ua tatou le toe faia ni, le toe avea ni manu po o ni i luga o le fata faitaulaga. A lea ua avea totonu o manumanu, ia o oe lava ma au o le taulaga e ola, taulaga e paia, taulaga e malie. Ia ae ia foi isi ua pauu foi o le vaavaai i tino o tamai mamoe lea o atu. O le aoaoga e sa. Amen. Sau foi lea o le fili ia, faaui mai foi lea le tulaga e, a o le taulaga, a o le faitaulaga e sa ane i vaaia se tino pe iloa ni vae, e sa i le e tusa ma le Tulafono a Ieova. Amen. A o le vaitau la lenei, ia, o oe lava o le taulaga, o au foi, o maua foi o le taulaga. Fai mai lea o Paulo, o i tatou o le taulaga e sili ona paia, sili ona malie i luma o le Atua. O le uiga o le malie, ia malie le Atua ia te oe o le taulaga, leaga e le mafai ona ave se manumai se i tulou, a e osi ai le taulaga. O le manu e matuā atoatoa lona lelei ma lona matagofie. E le talia le faitaulaga se manu e avatu e mai. Faapena uma la le Atua. Amen. Ia malie le Atua ia te oe ma au o le taulaga. Amen. Amen. O tatou la, o lea ua i luga o le fata, a o le manu la, o le manu, o le taulaga e ola. E le o toe faaaogaina, lea la ua oo mai le feagaiga fou. Ua le toe aumaia se manu mate se i tulou foi le ua e fasia le manu. Ona fai ai na osi ai lea o le taulaga. Ae fai mai Paulo, leai, ua uma ia manu. A lea le talanoa mai Paulo ia te oe ma, o lea, o le taulaga e ola, taulaga e paia, to le taulaga e malie ai le finagalo o le Atua. Lona uiga la, e tatau ona faapaiaina le taulaga. E lelei, e taua le faapaiaina o i taua o le taulaga, e osi ai le ta taulaga ia Io. Amen. Ua le tatou tele o toe o la manimanu le vaitau nei ma le vaitaimi lenei. A o oe a, o au, o lou loto ma lou loto, ta te tapuai ai ma osi ai le taulaga osi i le Atua, o fua o tatou laugutu, tatou te vivii ai i le Atua. Amen. Praise the Lord. Amen. Fa mai lea, o le fua o le fata lea, e 20 kupita lona umi, 20 kupita lona lautele, e 10 foi kupita lona maualuga. A tuu mai i le ta i le fua faaonapo nei, fa mai e 40 futu le umi, 40 futu le lautele, ae 8 futu le maualuga. Amen. E talanoa le 40 i le tofotofoga. Mataulia foi ina ua uma le 40 aso lea na o ai ia sipai foi o ia taitai o Isaraelu le na o e vaai le nuu. Ae o mai ia le 40 lea, o i le 40 aso na o ai le 12. Ae o mai, na o le toalua e au i le talitonu i le Atua, a o le 10 e le talitonu. Amen. Ia ua iloa le tala so alu. Na o Iosua ma Kalepo na mai ma se news lelei ma se tala matagofie. E iloga la e faatuatuaina i tatou, afai la o tatou o taulaga ia e o e a. Ia, e le fetaui. Aleluia. E pei ona talanoa mai ai ia le numera e 13 fuaiupu e 25. Numera e 14 fuaiupu e 33 ma le 34. A le tala faanoanoa, na suia la le 40 aso lea na o ai ase le nuu. Ia muimui loa ma le le talitonu. Sui mai loa le 40 aso i le 40 tausaga. Lea na faataamilo ai loa lea e le Atua le nuu i totonu o le vao. Seia o ese la ia le manu la lea. Soa. E whana, e te tafi ese le aualii lea. Ae se i whanau mai ia le tupulaga fou. E ulufale i totonu o Kanana. O le tupulaga foi, e 40 tausaga o le tupulaga. Amen. A e matamata foi le nofoaiga a Saulo e 40 tausaga. Nofoaiga a Tavita, 40 tausaga. Nofoaiga a Solomona, 40 tausaga. Ia, oo mai loa le i isi augatupu. E le i oo toe oo se isi i se 40. Leaga ua faalogatā tele ia tupu o Isaraelu. E foliga mai e le saofai i luga o le laoai a le tupu e pei ona ta saofai atoa. Amen. Amen. Ae oo mai foi lea i le feagaiga fou, 40 aso na agapogi ai Iesu. Ae gaga uma le 40, ia ae fetaui foi lea ma faaosoosoga a le tiapolo. Amen. Praise the Lord. Amen. E pei la ona i ai, e 40 foi aso na mafuta ai Iesu o ia Ieova ma Mose i luga o le mauga o Sinai. Na talatalanoa ma tuugutu mai ai le Tulafono. E le gata o Tulafono tusitusia, a o Tulafono na fofogaina mai e le Atua tuutaliga mai ia Mose. Amen. 40 tausaga o ia aso o i luga. Amen. Ia e te maua i o i le Ae manao e sailiili i le 40, le a le uiga ma le taua o le 40. Ia na e faitau lea i o le Esoto e 34, fuaiupu e 27 e 28. Esekelu e 4, fuaiupu e 6. O le galuega e 7, fuaiupu e 30. Muamua le tupu e 19, fuaiupu e 4 e oo i le 8. So o le fua la lea, o le umi e 40 futu e tusa ma fua i ona po nei. O le lautele, ia e 40 futu. Lona uiga la, e se square fa, faatafa lelei lava. Amen. Lona uiga la, o le a foi e talanoa i le four square o le lalolagi. E talanoa i ai i le atoatoa la o le fata lea, ina ia ia iloa maua uma i le lalolagi, leaga ua agasala le lalolagi. Amen. Faapea ona afio mai ai lona Atalii e togiola le lalolagi. E le na o se tagata na afio mai Iesu so atu. O le 8 futu le maualuga o le afo ia, o le fatafaitaulaga, e talanoa i le toe tu. Na uma loa le aso 7, aso 8 loa, toe tu mai Iesu Keriso. O le uluai aso o le vai Sapati. O le aso na toe tu mai ai Iesu Keriso e tusa ma le faitauina o aso o le vaiaso. Aso 7, le aso Toonai le pese ai le isi vaega, e le faapea e leaga. Mataulia o le au Musalemi, o le aso Sapati, o le aso Faraile. O le vaega lea le aso 7, ia, o le lotu Iutaia. O le lotu Iutaia la, o le aso 7, o le latou Sapati. A o le aso 8 la, o le uluai aso o le vai Sapati, lea na toe tu mai ai Iesu. Lea la ua fai ma aso Sapati o le au Kerisiano e tapuai ai i le Atua. Amen. E le i faapea na suia lea, tatou ua le Tusi Paia o le aso 8, o le uluai aso o le vai Sapati. Na toe tu mai ai Iesu Keriso. O le aso ina ua tea le Sapati a Iutaia e masani ai na Iutaia. A tatou mafaufau la so alo afai o le au Musalemi e tapuai i le aso Faraile le latou aso Sapati. Tapuai le lotu Iutaia i le aso Toonai o le latou aso Sapati. Ia a o tatou le aso 8 o le aso Sapati. Pe ua tele a Sapati a. Amen. Lea la fai mai ai loa lea o le isi toeaina. Pe ia ua faigata le Tulafono. Aleluia. O le aso 8 foi, o lo o talanoa i le new beginning, po le amataga fou. Amen. O le aso 8 foi, o le numera o le tagata. Aso 6 o le numera Satani, aua o le 6. Aso 7 o le numera a le Atua. A o le aso 8 o le numera o le tagata. The new beginning o se amataga fou. Lea la e fua i ai le afo ia. Mataulia la o le fata lea. E mafai e le fata lea e ana suia i taua. Leaga o le ave le taulaga i o e faamagalo ai le agasala, e le gata o le tino o le manu, a o le toto e ave i totonu o le mea silisili ona paia. O le fata ea, fata e sui ai lou soifua mo le tatou ola. O le ata foi lea o le maliu o Iesu Keriso i luga o le satauro, e sui ai i tatou o le ua ia Keriso o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai faauta ua faafouina. O lo o talanoa la, o se nofoaga e sui ai oe, sui ai au. O se nofoaga ea, e toe afua ai sou taeao mo ma taeao. O se nofoaga e toe a, sasaa ai le fafao, ma toe timata le taupega, aua se amataga fou mo ia ma lona Malo. Ia pe isi se faaopoopo so alo, a o ta i ai i luga o le fata. Se malie le faafofoga foi ma le faalogologo atu foi e tusa ma le faamalamalamaina o le ta mataupu. O lea e matau atu e tusa e pei e sao ai lau saunoaga, aua o lea tatou vaai atu i le numera a le Atua, e ese lava numera a le Atua. Lana faataotoga e fetaui lelei numera a le Atua. O faapalegiga o mea uma, e i ai foi ona uiga ma ona. A tatou vaai foi la i le galuega lea e fai e le tufuga i le tafaitaulaga lea, o le tufuga poto lava, o le matua poto lava o le tufuga, le iloa ma le atamai na faia ai mea ia, ae i ai ona taua ma ona vaega pei ona tau faamatalaina, numera ia e aumai ai i i, o numera a le Atua, o numera ua uma ona faataatia mai faataoto. Ma lea foi tatou te vaai atu i le leva ona tusi mai o le lima o le feagaiga tuai, a lea faatoa faatino ai i i luga le taulaga lea, le taulaga lea leva na tusi mai le feagaiga tuai, tusi mai le lima i o, ae le faatino mai i le feagaiga fou ina ua afio mai ia le taulaga o taulaga. E pei foi ona e saunoa i tulaga e pei ona i ai tulaga o le mamalu ma le paia o le Atua pe a tatou fale i lona fale tatalo, i lona fale tapuai. Tatou te iloa e pei ona e saunoa Ulale, aua o le taimi nei ua tatou vaai ai, e pei ua faaleano foi tagata ia i o latou laei, lea foi na e saunoa e tusa ma. A tatou vaai foi i tulaga o puipuiga o Isaraelu ia i ona tulaga i tau tamaitai, e vaai e leai se mea e te vaai ali ai se tino o se tamaitai, a Ulale, e pei ale mai se tino e pei ona e saunoa. Ka te le vaai i tamai. E tausi, e tausi le mamalu lea. Hallelujah. Le tausiga o le mamalu lea mai le amataga lea. Amen. E tautala mai o le feagaiga tuai. E oo mai ai i le taimi nei lau vaavaai ai, e tausi pea vaega ia i tulaga e pei ona i ai tamaitai ma le itu lea, i le tulaga o le paia ma le mamalu o le Atua pe a ulufale. Lea tatou te vaavaai ai, lea tatou te matamata foi ai ma ou vaai ai, e faapea, o le isi tagata faapea, se so se ofu lava, e alu e osi le taulaga, na alu, a alu foi i tafao, alu le malavalava lelei ma la e se i tulou a Samoa le au faafofoga, e alu e osi le taulaga i le Atua. E pei ona e saunoa, o tulaga ia, o vaega uma ia, e tatau ona e tapena atoatoa lau taulaga e tapuai i le Atua, atoa ma lou loto lea e manao ai le Atua. E leai se mea faapea, oi, na o le loto lea e manao ai le Atua. O oe, o oe, o oe atoa, e le faapea le fasi vaega e te, o oe atoa e te alu, e te ulufale. E te aumai le tala foi lele Ulale e pei ona leaga o le Atua foi lea tatou tapuai, o le Atua e tatau ona faaaloalo i ai tatou, e ava i ai tatou, e ona i ai tatou, e ava tatou i le Atua. Le taimi na faalogo ai ia Petelu, ua afio atu Iesu, ae fai mai na faalogo mai o Iesu la ua alu atu i le vaa foi lea o Petelu, ae fai mai o Iesu lea ua sau, mai tui loa ma le ufa o le tamaloa, faaaloalo Petelu, e vaavaai Petelu i le mamalu o le Atua, e tatau ona vaavaai foi o ia i tulaga o lana tapenaga i ona laei, i tulaga e pei ona i ai lana auaunaga i le Atua. E pei foi la sau fesoasoani lea Ulale. Amen. Viia le Atua, faafetai i le faasoa. Praise the Lord. Amen. Ia, ofu lava le faitaulaga. Ia le Alii. Ofu lava le faitaulaga e tatau ona tapenapena i ai le faitaulaga po o le ositaulaga. Tusa ma le Tulafono a Ieova na ave ia Mose. Amen. Amen. Le la ta o le fuaiupu lona lua. Ua ia faia foi le vai apamemea e 10 kupita lona fua, e afua mai i le isi i le tasi itulau e oo i le isi itulau, o le mea faataaliolio lava, e 5 kupita lona maualuga, o le fua e 30 ona kupita na faataaliolioina ai. Fai mai lea, sa i ona lalo o faatusa o povi e faataaliolioina ai, e soo ai, e 10 i le kupita e tasi, e faataaliolioina ai, e soo ai le vai. O atu povi e lua sa gaosiaina, o gaosia le vai. Ua faaee ai i luga o povi e 12, ua faasaga le tolu i le itu i matu, ae faasaga le tolu i le itu i sisifo, ae faasaga foi le tolu i le itu i toga, ae faasaga le tolu i le itu i sasae. Ua i ai foi le vai i o latou luga, ua u i totonu o latou tua uma. O lona mafiafia foi o le alofilima lea, ua faia ai foi o lona lau, e pei o le lau o le ipu, ua faia i luga o le Susana, o lona tumu e 3,000 o pita lea. Oi paita, e fai si tele o le a foi tanoa vai lea. E le tutusa foi ma le tanoa vai sa masani ai o i le fale fetafai o Mose. Ae tatou matamata la i le faatanoa vai lea. E fai lava si tele, o le tanoa, o le tanoa, ia, po o le pesigi, o lo o talanoa i le galuega a le upu a le Atua i o tatou olaga. E tanoa lea e i ai i totonu le vai. O lo o talanoa i le galuega a le upu o lo o galueaiina ai o tatou olaga. Amen. E mataulia foi o Iesu o le upu. Lona uiga foi la, e talanoa foi le faatanoa. Manu tatou le i, o le fatafaitaulaga e le i faia e se aulo, pe a foi ia, pe na kava i le aulo, lei na kava i le apa me mea, ona i ai lona taua o lo o talanoa i le faamasinoga. Faapena foi la le tanoa lea. O le vai po o le tanoa apa me mea. O le apa me mea foi, e kava ai le laau lea e fausia ai le faatanoa. So o le faatanoa la, o lo o talanoa i le galuega a le upu i o tatou olaga. O le vai, o lo o talanoa i le upu a le Atua ea e faamamaina ai le tagata. Masani ona matamata i le vai pe a uma le, o le manino ia o le vai. A e sau, a sau le faitaulaga e vaavaai i le vai, matua ta'u mai lava e le vai a foliga uma o le faitaulaga, afai o lana pisipisia i le toto o le manu, afai o lana palapala i le taimi o le faiga taulaga, e ta'u mai la e le vai i le faitaulaga, tago e asu atu le vai e fulu ai ou mata, fulu ai foi lou isu, fulu ai foi ou gutu. O le uiga lena o le upu. O le upu lea a le Atua e mafai ona mamā ai tatou. O Iesu foi Keriso, e talanoa foi i le upu. Le ga o lona toto lava e mafai ona faamamāina ai i tatou. Fai mai la, o le vai o lo o talanoa faatusa i le, fai mai le talitonuga, o lo o faatusa i le timu e alu ifo mai le lagi. O lo o faatusa pe talanoa i le afio mai o le Atua i le mauga o Sinai, e tuu mai lana upu po o le Tulafono mo lona nuu. Amen. O le ata o le tanoa vai e faamamaina ai le aufaitaulaga. E tatou matamata, e ese le faatanoa vai tele lea, ese foi tamai faatanoa vai e 10. O le fale la lea e tu mai. Lea ta te vaai atu i le fale, o pou lea pito mai luma o le fale, faatoa tau atu lea i le faitotoa e alu ai i totonu o le fale. A o lalo mai la o sitepu o le fale, aua leaga e fai si maualuga o le faavae o le fale. O le isi la pito, e le taatitia ai le isi lima lea, mo mea o tamai faatanoa. A o le isi itu, e taatia ai le isi lima. O le vai tele la lea, e faaaoga e faamamaina ai, pe mulumulu ai, pe faataele ai, ia le faitaulaga ma lana fanau. A o tamai faatanoa ia lea e talanoa mai le Tusi Paia, ia e fufulu ai mea e faaaoga i luga o le fata. Amen. Fai mai la, o augutu la, o le isi augutu, le isi augutu lea. Fai mai e, i le fua i le taimi lenei, 20 foi futu. 20 futu agai le 10 inisi. O le maualuga la, so o lea la e lapotopoto, mai le isi augutu i le isi augutu, o le pesini, 20 futu, 10 inisi. Faapena foi le isi fua mai le isi augutu i le isi augutu, e 20 futu, 10 inisi. O lona o le maualuga e 10 futu, 5 inisi le maualuga o le a foi, o le faatanoa. Ae vaai la, o la e i ai fau ai ma mea o faatusa o povi. O le 3 e faasaga i sasae, 3 e faasaga i sisifo, 3 e faasaga i le matu, 3 e faasaga i saute. E lea ua toe aumai i e le faatusa lea, mataulia e talanoa le povi, e talanoa i le povi taanoa. Lea aumai le feagaiga fou e Mareko. O le a, o le auauna malosi. A tuu foi se isi itu, o le a, o lo o talanoa o le povi o le tupu o manu fanua. A o le leona o le tupu o manu vaefa o le vao. A o le povi o lo o talanoa o le tupu o manu vaefa o le fanua. Amen. O lo o faatusa foi la le povi o le tasi lea o manu foi lea e i luma o le nofoalii. O lo o i ai le ata o le leona, o lo o i ai ia foliga o le povi, po o le ata o le povi, o lo o i ai foliga o le tagata o le palealii o galuega mamana, ia ma le tupu o manufelelei o le aeto. Amen. A lea la talanoa, lea la tuu mai i le vai, o lo o talanoa i le auaunaga, servant. Amen. Tauaunaga a le faitaulaga mo le fata. Ae le i o le faitaulaga ma lana fanau e faataunuu le latou tofiga o le faamu o mea manogi, e muamua ona faa ona mulumulu i faamamaina, ae le i o i luga o le fata. A uma foi le galuega o le fata, ona toe o mai foi la ia lea, toe mulumulu ma faamamaina. Ae le i ulufale i totonu o le fale. Amen. O le taua ia o le faamamaina, Toa. Amen. O le tatou vaitau lea ua i ai Soala. Ua uma ona tatou talia Iesu Keriso i o le fata. I le sātaulo na tatou talia ai Iesu Keriso ina ia tauamiotonuina i tatou. Amen. Na tatou ui mai lea le vai e faamamaina ai i tatou, sanctification, o le puipuiga o lou tauamiotonuina. So o le vaitaimi la, o le vaitau lea tatou te i ai, o le vaitau o lea, o le faamamaina ma le ola faapaiaina, manu tatou te le i oo i totonu o le manumanu. O le vaitau la lenei, o lea tatou te i ai i le taimi o le faatanoa vai, faamamaina ai. Amen. Amen. E le toe afio mai Iesu Keriso pe a e faaletonu mo faaletonu e osi se taulaga. Leai. Ae o le vai lea, a tatou sese, o le upu lava la lea. Talanoa i le upu lea a le Atua, e a? E tau mai e le upu ia te oe, ua e sese, ua e agasala. Ona e tootuli ifo lava lea i le pesini vai lea Toala, e faamamaina ai i tatou, o le ata o le faamamaina. Sanctification. Amen. So o le kerisiano la i le taimi lenei, o le taimi o le faatanoa vai, o le a? O le ata o le faapaiaina ma le faamamaina before we enter the house or the temple. O le a le temple? O le faatali mai ia le, o le faatali mai le fale fetāfa'i i le lagi. O le tatou i ai la le vaitau lenei, o le vaitau o le pesini e tapena, faamamaina, faapaiaina ai i tatou, manu e le i valaau mai le lagi, tatou o atu loa. Amen. Amen. O povi ia, le e tolu le isi pito, tolu le isi pito, tolu le isi pito. O lo o talanoa i itu e fa o le lalolagi. Amen. O lo o talanoa lea foi ua toe aumai i i. A o mai i le taimi na o mai ai le nuu e savavali mai le nuu. E toatolu lava ituaiga muamua mai ai luma le ituaiga Iuta, o le ata o le latou fua po o le tagavai, o le ata o le leona. Amen. O le isi itu, e o mai ai foi le isi ituaiga e toatolu ma le ata o le fua. Amen. O le a? O le ata o le aeto. O le isi itu, ia o le a foi e uifo ai le solo o le isi toatolu foi. Amen. Ae mulimuli mai foi i tua, o le isi toatolu foi ma le ata o le latou tagavai. A o le ogatotonu o le solo lea e omai ai le nuu ina ua omai e omai i Kanana. O lea e aumai ai e amo mai ai le ato laau a Ieova. Lea la a aumai i le taimi e toe nofo ai loa i totonu i le malumalu o Solomona i le mea silisili ona paia. Amen. Ma totoga uma le fale tafai, le amo mai e le au Sa Levi i le ogatotonu o le solo. Muamua le isi ituaiga toatolu, tupito le isi ituaiga toatolu, tupito le isi ituaiga toatolu, ae mulimuli mai le isi toatolu. Pe i sau faasoa Soala? Ia lelei, ma tagofie le faasoa o Ulale. Ia, e manaia ona o le te vaavaai atu foi i tulaga e pei ona i ai le tatou e manaomia e le Atua o le faamamaina o le tagata. Pei foi ona talanoa le vai lea, o le taua lea o le vai. Leaga a leai le vai e le faamamaina, e tele le talanoa, e tele ia vaega e talanoa e ala i le vai. E pei foi ona e saunoa i le pesini ma le taua mo le talanoa. Aua foi o le tu foi lea ma le aga ma ua Isaraelu e le mafai ona soona ulufale se tagata i totonu o le fale se Isaraelu e le i faamamaina. E i ai foi le pesini e ulumu ai le aao, ia e le i ulufale foi ma faaulufale i totonu o le fale o so o se tagata i totonu o le nuu o le Atua. E le gata foi na tatou vaai foi, o le manaomia lea e manaomia ai le Atua, faamamaina ma tapena i tatou e faamamaina, e pei ona e saunoa, e ulufale atu i le nuu, e ulufale atu i le malumalu lea, e ulufale atu i le mea lea, aua e le soona ulu i ai se isi, e le ulu i ai le tagata palapala, e le soona ulu i ai se tagata e le mama, pei lava ona tatou iloa. Mea foi lea na faataavale ai ma faataamilo ai e le Atua Isaraelu i tausaga e fia, ina ia faamamaina ma faatoatoaina le faamamaina. Aisea? Leaga lea e sauni e ulu atu i fea? Ulu atu i Kanana. O le ala foi lena na faaumi ai le taamilosaga e le Atua ina ia faamama mai le tu faa-Aikupito, faamama mai mea uma e pei ona e saunoa, tulaga o le mea na i ai i le nuu o Aikupito sa nofo pologa ai, faamama ai latou. Lea talofa la, ua o se tala faanoanoa lena ia te i latou o e na mua na o e matutua, a o le tupulaga, le isi tupulaga, faaitupulaga, lea na faatoa oo i o i le nuu o nuu na folafolaina. Aisea? Na manao le Atua ina ia faamamaina atoa vaega ia, ae le i ulufale i fea? Le i ulufale i le nuu na folafolaina. I le sau fesoasoani lea. Amen. Aua o le vai lea feme e utu mai ai, o le vai mai le lagi, o le timu mai le lagi e faatomuina ai le a foi ia, le faatanoa. Tatou o lo o talanoa i le upu a le Atua mai le lagi. Amen. Aleluia. E faamamaina ai le tagata soifua. A tatou matamata la i le fua e 20 futu ma le 10 inisi. I le talanoa i le 20 futu, ou te le i maua po o le a le uiga o le 20 futu soa. A o le 10 o lo o talanoa i Tulafono e 10. Ia, matamata foi tamatama'i vae o le tupua e 10. Ia, vaavaai foi i le Tanielu e 7 o lo o taua mai ai ia lea. Ia malo po o nifo e 10. Aleluia. Ia, oo mai foi le taimi o taupou, e toasefulu foi taupou. Amen. Ae matamata i le faasolo atoa tusa o le diameter o le pesini vai, e 62 futu i le taimi lenei. Moni lava. E mataulia foi le tala a le Atua ia Tanielu. Amen. Amen. Mai le taimi na oo atu ai ia le fea, i le afo ia le faaliga ia te oe, seia oo i le taimi e toe na toe foi ai le tafeaga e 7 tausaga. Amen. Mai la le taimi na toe fo'i ai tafeaga se'i oo mai i le taimi na maliu ai Keriso, e 62 vai Sapati, o ia Sapati. Amen. Amen. Vai Sapati. A tuufaatasi la le fitu taimi na fo'i ai ma le taimi na amata mai ai ona tau le 62 vai Sapati, ua 69 vai Sapati. O lea la tatou te i ai i le vai Sapati. E 69. E le i tā le taimi a le Atua e atoa i ai lona 70 vaiasa, po o le vaiasa. Amen. E lona taua, le tatou te i le taimi o lea. O le pesini leaga o lea, o lea i ai le fua lea o le 62, le taamilosaga atoa po o le diameter o le pesini. Feia si tele. Amen. Tatou matamata le i o i le afoia, i tamai ta faatanoa vai lea. E faaaogā fa mai e faaaogā e mulumulu ai pe fufulu ai ia mo mea o mea faigaluega e faaaogā i luga o le fata. Amen. Amen. Tau te oo ia i le isi vaega lea i mea faigaluega ia e lima lea faaaogā i o i luga o le fata. A leaga o lea tatou te i le ata o le faatanoa vai. Amen. O le mafiafia la o le afoia. O le mafiafia o le faatanoa vai, le fai mai o le alofi lima. E talanoa i le alofa tunoa. Amen. E talanoa foi le lima i le malosi. Fa mai le fuaiupu le 6, le fuaiupu e 10, e faatalanoa. E lima le isi itu lea o le faatanoa, o tamai faatanoa. Lima le isi itu, lima le isi itu i le taimi e te ulufale atu ai i totonu o le manumanu. Amen. O lo o talanoa le vai, le upu o le Atua. O lo o talanoa foi i le faamamaina. Amen. E le gata vaivai e le oo i mea totino e faaaogā i le fata e mulumulu i tamai faatanoa nei, pe fufulu mama. O le ata o le faapaiaina, leaga e talanoa mea totino ia e lima, po o mea faigaluega le e faaaogā i luga o le fata, e talanoa ia te oe ma au o mea faigaluega a le Atua. Amen. Aleluia. Le lata o le fuaiupu e 7 seia oo i le fuaiupu e 10. Leaga o le peto 10 e ta minute a. Aleluia. Fa mai le fuaiupu le a foi a. E 7 agai i le fuaiupu e 10, so alo pe mafai na e. Le la, le ua uma fafo. Ia, uma fafo. Le ua sa ta i sa ta. Fai le ta galuega i le lotoa, le gata o le fata faitaulaga, ia a o le pesini vai, ia ma tamai pesini vai. A le la tatou e o i totonu o le malumalu. Ia. Ia, o le a ou faitauina atu a. Ia, faamolemole. Ua ia faia foi tuuga lamepa auro e 10, e tusa ma o latou tu, ma ua tuu ai i le malumalu, e lima i le itu taumatau ma le lima i le itu tauagavale. Te o fuaiupu e 10. Fuaiupu e 10, ia. Ia, faamolemole. Ua ia faia laulau e 10, ma ua tuu ai i le malumalu, o le lima i le itu taumatau, lima i le itu tauagavale. Ua ia faia foi ipu auro e 100, ua ia faia foi le lotoa o le aufaitaulaga, ma le lotoa tele, ma puipui o le lotoa, ma ua ufiufi, ma ua ufiufi puipui i le apa memea. Ua ia tuu foi le vai i le itu taumatau i sasae, feagai ma le itu i toga. Amen. Manu ta tele i o ese i ma le 12 lea o povi. Ia. O lo o talanoa i ituaiga e 12, o lo o talanoa foi i aposetolo e 12. O le a? O le servant, po o le auaunaga. E pei ona i ai povi ia, e pei ona aumai le ata, ia, o lo o i ai. O le tele ia fai mai e 3000 paita, e fai si. le loloto tele ma tele foi le vai e utuina ia e faafetai. E le oge le vai so leaga o le sapalai mai le lagi le vai. E alu alu tatou vai, ia faalogo atuga ua pe le paipa. A le vai mai le Atua po o le upu mai le Atua e tatou te fiu ae eli le vai lea. E matua tele a le sapalai o le vai. Amen. Ae matamata foi i Isaraelu. O le vai la lea o Kalilaia, e pei o le source lea o le au, o le nuu o le Malo, e sapalaia ia faatoaga. E te iloa oe, e le mata le vai i Kalilaia. Leaga e tele ala punavai, e le gata ina faamoemoe le vai lea mai le vai lea tafe mai Ioritana, mai luga. Faamoemoe le vai lea mai le sa, mai le timu mai le lagi, toe faamoemoe i le vai lea tafe mai Atumauga. Amen. Praise the Lord. Amen. Faapena uma la le vai lea soa. E le mapu e le oge le vai. Malie lava. Amen. Pei la o le upu a le Atua, tatou te fiu e eli aula o le upu a le Atua. Amen. E le oge le upu a le Atua. E sapalai mai ai le Atua lana upu leaga o ia o le tusitala o le tusi. Amen. Amen. A tā o i tuga la mepa leaga tau me le tatou taimi. Ia, moni lava. O le fuaiupu le 7 agai le fuaiupu e 10. Lea la ua tatou i totonu o le malumalu. Vaavaai le tele o le malumalu le 10 tuga la mepa. A e monu atu loa i totonu o le malumalu, po o le, ia, malumalu o Solomona. E 5 tuga la mepa e alu i le isi itu, Amen. 5 tuga la mepa e alu i le isi itu. Amen. Mataulia foi o laulau le tau mai ai, e 10 foi laulau. Le i ai luga le falaoa. Amen. 10 foi la le isi pito, 10 foi la le isi pito. Amen. Amen. Ae matamata i ai, o le tuuga la mepa, o lo o talanoa iā Iesu. Amen. Praise the Lord. Amen. I tu atua o Iesu Keriso Amen. ma lona i tu tagata. Amen. Praise the Lord. Amen. Mataulia o le laau lea i totonu i i. Amen. E i ai le talitonuga o le sekima lea e fai ai. Amen. Amen. E ufiufi la i le aulo. O le talanoa o le aulo o lo o talanoa i le itu atua o Iesu. A o le laau lea e fau ai le a foi ia, le tuuga la mepa, o lo o talanoa i le itu tagata o Iesu. Ae matamata la i le mai ia se a foi ia, se tuuga la mepa e tasi se i tatou matamata ai. Amen. O le ata po o le aoga o le tuuga la mepa, ina ia faamalamalama ai le ia totonu o le manumanu. Amen. O le 20, mai ai le talitonuga e 2000 kupita le sau mai le faitotoa e tau i tua i le mea lea e gata ai le fale. O lo o talanoa i le taimi lenei tatou te i ai. Amen. O lo o tatou i ai le 2000 tausaga mulimuli. Mai ia le maliu o Keriso, seia oo ae i le taimi e tā ai le lona 6000 po o le, pe a tuufaatasi aso a. Ia, moni lava. Amen. A lea ua tatou i ai le 2024. O le taimi lea a le tagata po o le kalena a le tagata. A o le taimi e le Atua ma le faitau a le Atua, tatou te le o malamalama ma tatou loa. Lea tatou te vaavaai faanenefu. Seia oo mai le atoatoa, ona tatou matuā malamalama ia lea ma manino e pei ona e matamata i le vai lea i fafo. Amen. Amen. O lo o talanoa foi le malamalama lea, o lo o talanoa i totonu o le Ekalesia. Amen. Praise the Lord. E le gata o le malamalama e faamalamalama ai le lalolagi le lamepa lea. Amen. Ae o lo o talanoa foi le lamepa lea, o lo o talanoa e faamalamalama ai totonu o le Ekalesia. Amen. O le Tulafono, sa ne i mate le lamepa. Amen. Tatou mai loa la ia lea i le shaft, po o le au o le a foi ia, o le tuugalamepa e tasi. Lea i ai le au foi lea ona maga loa laia lea o ona lala. O lo o talanoa iā Iesu Keriso. Ae o lala ia, o le lamepa lea e fitu. E ono le isi pito, ae ogatotonu ai le, le fitu ai lea o lamepa. Amen. Amen. Fai mai talanoa iā tatou. Amen. Branches. Mataulia foi fai mai Iesu Keriso. Sole, o au o le vine moni, a outou o lala. Amen. Na aumai le vine muamua, faatali le Atua, ae na fua mai le vine, e fua mai Soreka o vine leaga. A lea la ua fai atu Petelu leaga o le taimi lea lea fai talanoa mai ai le Ioane le 15, Ioane 14, lea sa fai le mafutaga i luga o le fatafaitau, o i luga o le, o le a foi, afeafe aupito o luga. O lea la e o mai agai e o i Ierusalema, o i e o i o i Ketsemane i le mauga o Olive, ae tau mai loa ma le vine. E tau mai loa leaga i ai ia laau o le vine, laau o le olive, i le auala le laau le rimoni. Ae tusi Iesu fai mai, soli, o au, faatusa loa lea Iesu le, ia ia le vine. A o lala fou o le tatou vine, o outou. Amen. Pei la lea talanoa mai ai i le tuugalamepa lea i totonu o le malumalu. Fai mai la, o le au la po o le shaft o le, o le afua o le tuugalamepa, o lo o talanoa iā Iesu. Amen. Fai mai la o ona maga ia, po o branches, o i tatou o lala. Amen. Amen. E so o se lala, e i ai mo mea ona ofu pous foi lele i totonu e alu atu lava tau le lea knobs, e i ai le pou. Taamilo atu lea tau i lea knobs, e i ai ia O lo o talanoa ia pous po o ipu faaofuofu ia, o lo o talanoa i le Agaga Paia, leaga e liligi i ai le suauu. Ona mumu ai lea o le lamepa. Amen. E manaia ia mo mea o pona, pona la ia. O la la uma e lafu tau le pona. O le pona foi la e i ai ma le pou. Ia taamilomilo lava se i oo lava i luga o le pou lapoa lea e tutu lea i ai ia le, ia le a foi, le lamepa. E talanoa la pona pona nei, e talanoa i le upu a le Atua. O lo o talanoa, leaga o le tama e ana le upu. Amen. Praise the Lord. O le upu o le feagaiga, o le tama e ana upu o le feagaiga, o le tama e ana le upu. Amen. Praise the Lord. A o Iesu Keriso, o ia o le upu. Amen. A le upu e pau mai i le fofoga o le tama. Amen. Ae vaai la i pona ia, ua pous ia, e teuteu e le fugalaau. Amen. O lo o talanoa le flowers, o lo o talanoa i le atalii. Amen. Amen. So se ata manino le te matamata ai. E talanoa mai loa le, ae o le mumu o le flame lea, o lo o talanoa i le Agaga Paia e malamalama. Amen. So talanoa foi iā Iesu leaga o ia o le malamalama. Amen. E fai mai Iesu, sole, o outou o le malamalama o le lalolagi, o outou foi o le masima o le lalolagi. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. O sina, ae tatou matamata lea i ai. E lima, o lo o talanoa le lima i le alofa tunoa. Amen. O lo o talanoa foi le numera lima i fivefold ministry. Aumai e le Atua le meaalofa lea i totonu ai, i totonu o le Ekalesia. Ina ia, ia saunia ma tapenaina i tatou mo galuega lelei uma lava. Amen. Praise the Lord. Amen. Le gata foi lea, o le tatou fivefold ministry lea, ina ia tapena ai le tamaitiiti ma le tagata mo ia mo lona Malo. Tele ia o le fivefold ministry, so. Yeah, moni. Amen. E te iloa oe o le apostolo, Yeah. o le o le fai evangelia, Yeah. o le isi o lea, o le misionare. Ia oo mai loa lea i le leoleo mamoe, Ia ma le faiaoga. A lau vaavaai i ai Soalo, e mafai e le faiaoga, teachers, ona cover uma le fa lea. Fivefold ministry. Fivefold ministry. Ua leaga o le fa lea muamua o le, o le apostolo, o le fai evangelia, o le le apostolo, o le fai evangelia, o le perofeta. Ia, faasolo mai loa laia lea. Amen. Ae te i te fai ua ita se isi lau tala, ae i se mea tu ia tu ia se isi o se isi aso. Amen. Tatou mai loa laia lea, lea la ua tatou toe, naga uma le fai o totonu ma tamata. E kava uma la e le aulo ia ia tuuga la me pa also o laulau foi e kava la e le aulo. Amen. Ia tatou talanoa loa la i laulau, e talanoa lava le laulau, o le laulau o le faamanatuga o Iesu Keriso. Amen. Pei sau faaopoopo Soana? Ia, viia le Atua ona o le ta taimi lava ulale, ia, e tuli matagau lava le, ia, e pei lava ona e talanoa, aua o lea ua talanoa i laulau, o laulau ia i le taimi o le faiga tuai, lea i laulau i totonu, a o le faiga fou, ia, o lea ua talanoa pei ona e saunoa laulau o le faamanatuga, lufilufi ai le, le areto, falaoa o le ola. A oo mai foi i le vai, ia o le upu a le Atua pei ona e saunoa, e le oge vai, pe sini lea. Ia. O le tala a Iesu na fai i Samaria, i le fafine Samaria, e te fia inu lava i le vai lea e te sau soo i ai. A o le vai lea ou te avatu e le uma. A lea na e talanoa i ai. Oso mai loa la i tulaga la mepa, talanoa uma ia Iesu mea uma nei. Lea foi ta te vaai atu i tulaga la mepa aua, o le talanoa ia Iesu. Leaga e fitu lelei vaega na e pei ona e saunoa i lale. Tasi le puvaga, tasi le faitotoa, tasi le ala, tasi le taulaga, tasi le ekalesia, tasi le ulu, tasi le Atua. O vaega uma na, pei ona talanoa i ai ma e faamalamalamaina mai vaega ia, le fitu lena, e pei ona faatau ai le lamepa, le tuuga lamepa paulo lea. Leaga a leai le malamalama, o Iesu lava lea, le malamalama atoa lea, e malamalama ai totonu o le fale lea. A pei o le finagalo foi lena o le Atua, malamalama o Iesu ua sau e faamalamalamaina lo tatou pogisa ma le pouliuli sa i ai le lalolagi. A o le paga foi lea, e sau Iesu e faapula mai le malamalama, ae teena le pouliuli. A lea e faapupula Iesu, o ia o le malamalama sau, o au o le malamalama, pei ona e saunoa e pei ona i ai le Afioga a le Atua. Lau fesoasoani lea ula. Ia, amen. Faafetai, faafetai mo le faasoa. O le numera 7 ia, o le numera a le Atua. Le gata foi lea, ia e fitu agaga o Ieova lea e feafioai i le lalolagi. Ia pei foi la ona talanoa ai le numera 7 lea i totonu, pe talanoa i agaga o le Atua o lo o faamalamalamaina ai le lalolagi. Amen. Ia, tatou e o la i fafo, leaga o lea la a ta mai le fuaiupu le 9 agai le fuaiupu e 12, e 11. Ia, lea la tatou e o i fafo o le lotoa. Ua uma totonu o le malumalu. Ia toe tuli loa taua i fafo o le lotoa. Fai mai le fuaiupu le 9, o le lotoa e ufiufi i le apa memea. O lo o talanoa i le pa o le lotoa, laau o le lotoa, le fau ai le pa, ea, e kava uma i le apa memea. O lona uiga o lo o talanoa mai lava le apa memea i le faamasinoga, tautuana ma oe lau galuega. Amen. Amen. Pa mai le fuaiupu e 10, toe oo foi laia le i Tanoavai i le itu i sasae o le malumalu lea na taua atu muamua. O le 11, o le a ua tau mai ai ia lea. Ia, kamo hi rango. O le a? O le suo, muamua mai le ulo. O le ulo. O le ulo. Suo. O le suo. Maipu. Maipu. Ona toe oso mai le i lalo i le afo ia. O le vai e tasi, le kau mai ai le tui ma le salefu. Ia, ma le salefu. Moni, le i lalo. E. Se le lamepa ma ipu e ipu ai, e asu ai ma le salefu. O aulo lelei ia. E lima mea faigaluega ia Soalo le faaaoga i luga o le fata. Amen. Praise the Lord. O le ulo e ave ai le lefulefu, le uma ona fai le fai le taulaga, o le lefulefu la e le i lalo o le, leaga lele i oo atu le taimi le e i ai le mea le mea le tau o le valavala po o se basket foi le i totonu. A ona pau le i ai o le lefulefu o le o le manu po o le pe a uma ona e faaaoga la le ulo e asu i ai le lefulefu. Ona ave lea o le lefulefu lea i le ave i tua o tuapa. E vaai lelei lava se mea mama e sasaa i ai le lefulefu lea. O le lefulefu lea, o lo o talanoa iā Iesu Keriso, ina ua i le nofoaga na tautau ai Iesu i tuapa o Ierusalema. O le ulo, o lea ua uma le ulo. O le suo, lea la, e faaaoga le suo e asu mai ai le lefulefu, ona tuu lea i totonu o le ulo. O le e ave ai i tua o le pa pe ona ou taua. O le ipu e tuu ai, o le ipu la, mataulia e faamaligi le toto, ona saa lea o le toto lea i totonu o le ipu. Fai mai le talitonuga, e lulu ai i luga o le fatafaitaulaga, e faapaiaina le fatafaitaulaga, ae le i faia le taulaga. O le ipu la, lea e faaaoga e tuu i ai le toto. O le mea o le tui, o le tui lea e faaaoga i luga o le fata, e feliuliuai ai le taulaga. O oe ma au, o le ipu, o leaga e talanoa mea faigaluega ia e lima. Fivefold ministry lea, o lo o talanoa i mea faigaluega. O oe ma au, o mea faigaluega a le Atua. O le tui la, e faaaoga le le ositaulaga po o le faitaulaga, e feliuliuai ai le manu. Ke iloa o le finagalo lea o le Atua. E feliuliuai ai taua i le mea ta te lelei ai ma mea, ia aua ne i mutasi le manu. Amen. O lona finagalo e fetuutuunai. O lona finagalo e fetuutuunai, o ia e feliuliuai. E le tumau ai pea le toasa. E ta te salamo loa, ia, liliu foi lea o le finagalo o le Atua. Pe a tao ese ma le tamio leaga ma le E aoga laga o le tu i luga o le fata. Ia aua ne i mutasi le manu. Le nei te ua mu. Mu tutasi le manu. Na fe ona toatamai loa lea o le Atua. Amen. Te iloa o le finagalo lea o le Atua sa ia mafua ai ona i luga le luga Iesu le satauro. O lona finagalo na i ai na mafua ai ona i ai Iesu i luga o le satauro. O lona finagalo fetuutuunai. O lona finagalo fefulifuliai. Amen. Ina ia ola le tagata. Ola oe, ola au. Aua ne i o tatou fano. A ia tatou maua uma le ola e faavavau. O le salefu la, o le salefu ia i le taimi lea o le fale fetafai. Mataulia o totonu o le fale lea tatou te le i oo i ai, na o le tuugalamepa ma laulau lea e talanoa mai le tatou Tusi Faitau. A i ai le fata la i totonu e taua o le fata aulo. O le fata lena e faamu ai mea manogi. O le mea manogi la i taimi o e foi ia, o Mose, o Mose na tuituia mea manogi. Ae faaaoga e le aualii lea o le faitaulaga ma lana fanau e faamu ai mea manogi. O le salefu la i taimi ia o le fata o le fale fetafai po o le malumalu. O le fata foi lea i fafo, e mafua na mu le afi lea i fafo, o le afi mai le lagi. O le afi mai le Atua mai le lagi, e faamuina ai le afi lea i fafo o le fatafaitaulaga ina ua sauni osi le taulaga. A o lona maa la lea pei o, pei foi la na tatou vaavaai i le kerupi foi lea na i o ia Isaia. Lea na sau ai le kerupi ma faaaoga la le iofi. Na io mai ai lea, le malala ola. Na mai loa lea susugu ai ia Ai o le salefu la e aumai ai le maaola e ave a foi e tutu ai le afi le i totonu. Aua ne i a foi ia. Matou o le mea lea na maliliu ai le fanau a Eli. Ona ua sese le afi e tutu i totonu i o le mea e faamu ai mea manogi. O le mea manogi o lo o talanoa i lau taulaga ma o i lau tatalo ma le tatou tatalo. O lo o ave i luma o le Atua. Amen. Ae momoli e le Agaga Paia se i iloilo po o le a ituaiga tatalo lea ta te tatalo ai. Amen. So o tu o vaega uma ia po o materials uma ia po o mea faigaluega ia le faaaoga i luga o le fata. Faaaoga aua e lima mea faigaluega o lo o talanoa le fivefold ministry, o lo o talanoa i mea faigaluega o oe ma o mea faigaluega a le Atua. Amen. Pei la ona i ai ia e ma e talanoa foi i le taimi a o ia Mose le fale tafai, leaga o Arona ma lana fanau e toafa e fesoasoani ia ia i luga o le fata. E na e matamata atu ai lea i le lima. A tatou o foi la i luga o le taulaga le osi, e lima foi ituaiga taulaga. O le taulaga mu, o le taulaga mo agasala, o le taulaga mo le sese, o le taulaga faafetai, o le taulaga mo meaai lea e faaaoga ai le falaoa ma le suauu. E lima lelei taulaga ea e fai i luga o le fata. Amen. A tao le vaega lea e 12 agai i le 18, ia ona ta faamuta mai lea o le tatou laoai a le tupu lenei afiafi. Ia taeao aena i se isi taimi, ia ona faauma atu ai lea o le tatou mataupu. Ae a leai foi, ia lea omai ia Tai ma Johnson pe afai e tusa, ia ma finagalo leaga o laua e ona le, o le taitai o le tatou polokalame. Amen. O le fuaiupu e 12 i le 18, leaga ua le lava se tatou taimi e faitau. O la i ai pou e lua lea i luma. Mataulia lea la e ae atu i luga o le o le faavae. Ia, o la la i ai pou i luma o le malumalu. E te ulu la i va o pou, faatoa e tau lea le faitotoa, na e ulu ai lea i totonu o le fale. O la i ai le talitonuga, lea e aumai i le mataupu lea e tolu. O le isi pou, o Iakina. O lo o talanoa le pou lea, o le Atua na te faatumauina. O le isi pou e igoa ia Poasa, o le Atua malosi. Amen. A matamata lea i luga o pou, o tumutumu o pou, fai mai e 400 ia mo mea o rimoni, e i ai mo mea o faaupega, ia ma lona uiga pe ni neti foi lele, a. Ia, o la e taataai ia i luga, faamatagofie ai luga o le pou. Ae fai mai e 400 ia mo mea o fua o rimoni. Lona uiga la e aumai faatusa o le fua o rimoni. Mataulia foi le ofu talaloa o le faitaulaga. E i lalo la le mea lea e i ai le fele e sui ai le faatusa o le fua o le rimoni. O mo mea o le a foi ia, knobs foi ia e lima, ia ma le logo. E talanoa la le fele lea o le tupao, o lo o talanoa i le faamalologa. Tatou mai lea i le fua o le rimoni, fai mai e 40 rimoni. Ae matamata i totonu o le rimoni e tasi, e 613 seed o le rimoni natural rimoni a le, ia, le nuu paia. Ae ese ai fua o isi rimoni ia, ae o lo o talanoa le fua o le rimoni o le laau a moi lava o le Isaraelu, tonu i uta ia. E 613 seed o le fua o le rimoni. O lo o talanoa i Tulafono ia na aumai e le Atua ia Mose e tausi i totonu o Kanana po o Isaraelu. Talanoa i le upu a le Atua. So se taimi lava la e te alu ai i totonu, e tau mai e le pou, le feau lea e momoli mai e le isi pou. Tole, o le Atua na te faatumauina oe. Talanoa mai le isi pou, o lou Atua, o le Atua malosi. Talanoa mai fua o Rimoni le i luga, tautuana ma oe le upu a le Atua. Mataulia le i lalo i o le i ai vai. Talanoa mai ia te oe, tautuana lou ola faapaiaina, lou ola faamamaina. Leaga o lea la e o ulufale atu i pou, luga le tu mai ai pou. So e momoli mai ia e mea ia, ia le feau ia taua. Amen. Tautuana, ia fua o Rimoni o lea talanoa mai ia te oe. A o le 400, 400, o lea talanoa mai i le taimi na uma ai le i ia Malaki, le va o Malaki ma Mataio, na le toe lagona ai se leo o se perofeta. Amen. So o lea la e talanoa mai ia te oe, mai vaai lea le manaia o le 400. A le ola a le fua o le Rimoni lea pe afai o le e talanoa mai ia te i tatou. O le a lava le taimi lea o le taimi o le pogisa e taua le Tusi Paia. O le taimi o le va o feagaiga e lua. Amen. A la e talanoa e i ai tagata na faapena, ona ola ia le upu o le Atua i le va lea o le Tusi a Malaki, seia oo le Tusi a Mataio. A vai e tatala mai le Tusi a Mataio, o la i ai Hana, o la i ai Sakaria, o la i ai Elisapeta. O le a? O le vaega Avia lea na tofi e oe Tavita. Amen. Ae vai e oo i o le uma le 400 tausaga, o la e tupu a, o la e mumu a le lamepa o le vaega Avia lea e tupu mai ai Sakaria ma Elisapeta. Aisea? Ae e ola ia le Rimoni. Aemaise a le lamepa lea e le o mate a, e pei ona faatonuina ai, aua ne i mate le lamepa, le tuuga lamepa. E matamata lea i ai, vaai le, fai mai lea o le fuaiupu lea i Sukota 13. O Sukota, o le nuu na na uma ona feiloai o Iakopo ma Esau. Alu loa lea o Esau i o ia i Seira. Ae lifo loa ia foi ia Iakopo. Fau loa i ia lona fale apitaga. Lea la e faaigoa ai loa le aai lea o Sukota. A o Savetana, o Sukota la, o le fale apitaga. A o Sanetana, o le uiga o Sanetana, o le le mautinoa. Ae fai mai o le nofoaga lea o le va Sukota ma Saretana, o i na lau mai ai le mea tau o le eleele a Rio. Ele, o le eleele auro. Ia, o mea. Usaga mai i le eleele o mea. E fesoasoani e fai ai le fale o le Atua, po o le malumalu o le Atua. Amen. Ona o le tatou taimi ua tugeva foi le afiafi. Faamalulu atu ai lau faafofogaaga Samoa, ia ona ua e foi nai tuatuagia laiti ia mafua ai ona tuai laitiiti atu le tatou polokalame. Ia lea foi tatou oo mai le afa 10 le tatou foi vaitaimi, o le tatou taimi. Ia e faamalulu atu ai Samoa i le tatou. A le a faagata mai ai i, manatua Sukota o le fale apitaga. Amen. E avea foi oe ma, ia o le eleele a Rio a. O mea. Ia po le a. Amen. Ea, e faaaogaina i taua mo ia ma lona va. Ia pei sau faaopoopo Soalo ae le i faaumaina le tatou mataupu lenei afiafi ma lou faaaloalo. Leai. Matagofie lava le faasoa ma le uiga o le upu a le Atua. Nei afiafi i lau susuga i le faiaoga. Amen. Faafetai lava. Ia, faatalofa atu i nai tatou uma o mafuta mai i lenei afiafi. Faatalofa atu foi i se uso ia Lausei, Brit Hart ia mai Brisbane, Australia. Malo le soifua uso. Malo foi le lagi e mama. Ia, faafetai i le Atua ua tatou feiloai i luga o galugalu peau o le ea, ia ona o polokalame lenei afiafi. Aemaise foi nisi o auauna, susuga foi ia Vaa Silifiti Saipele, ia, faafetai le mafuta mai, aemaise o uso ma tuafafine, auauna foi, ia o lo o latou mafuta mai, faafetai foi le komeni, ia faafetai foi le tufaina ma le shareina o lenei auaunaga, ia o le tatou galuega fai faatasi. Amen. Ia toe faafetai atu i le tatou CEO, faafetai atu foi i tatou sponsors, ia e pei ona tatou galulue ai, ia mo ia ma lona Malo. Faafetai tele lava Tama i lau upu, faaaogaina ai foi maua, fai ma lima ma vae o le matou auaunaga i le Alii e, ia aua lava le matou polokalame mo oe ma lou Malo. Galue ane, galue ifo lou agaga e faamatala loto le Atua au afioga e pei ona talatala mai, ia matou mautinoa lava o i matou o le aufaigaluega e aho ona faapaiaina ma faamamaina auā oe ma lou Malo. Le Alii e pei ona matou matamata atu ai le Atua i le malumalu o Solomona e pei ona i ai tusi faitau lenei afiafi. Agalelei faigamalologa ma si o matou atunuu, lau leoleoga ma lau puipuiga Tama e malutia ai i matou taumamao a faigata ma puapuaga o le po, ia ae malutia ai matou i ou aoalofa. Faamagalo i maua Tama, a o le viiga e tumau lava ia te oe nei se o atu le faavavau faavavau lava. Amene ma amene. Ia, viia le Atua, ia, mai maua nei mai Wellington, ia i le polokalame o le Laau a le Tupu. Ia, ma te faapea atu, ia manuia faigamalologa lenei po o lenei afiafi Samoa, ia a ia faatofa soifua atu, manuia lenei afiafi. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Auē. Aua lava ne i ate i matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga. matou Ieova e. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.